Trip TV Spezial. Plätzelfescht 2012. Sonntag, 17. Plätzelfescht in Herxheim. Die Temperatur steigt, net nur durchs Wetter, sondern auch durch die Blues Bastards, die jetzt bei mir auf der Couch sind. Stellt euch ganz kurz vor. Hallo, ich bin der Jürgen, Schlagzeug. Hallo, ich bin der Pat, der Sänger von der Gruppe. Markus am Bass. Ich bin der Wolfgang, ich quäl die Gitarre. So, Keyboarder fehlt, muss ich noch dazu sagen. Keyboarder steht noch auf der Bühne, baut ab. Rest geht unten weiter. Alles klar. Die Blues Bastards, wie lange gibt's die schon in der Formation? Circa ein Jahr, ist hervorgegangen aus der ehemaligen Band Crossroad. Nach dem Split haben wir gesagt, wir schneiden alte Zöpfe ab. Nehmen jetzt demnächst unser Album auf in Kalifornien. Nee, ist Quatsch. Um die Frage vorwegzunehmen, wir machen es halt aus Spaß an der Freude und haben es so neu formiert und passt ganz gut zusammen, die Truppe. Dafür aber umso professioneller. Ich hab's gehört. Wie ihr seht, die Jungs kommen direkt von der Bühne. Es war wahnsinns geile Show, echt cooler Blues. Wo findet man euch im Internet, falls man das heute verpasst hat? Wenn wir das in YouTube stellen jetzt. Oder? Internetpräsenz ist in Arbeit. Gibt, glaub ich, welche noch nicht. Ist in Arbeit. Die googelt euch dann. Das waren die Blues Brothers, Blues Brothers. Blues Bastards. Die Blues Bastards auf dem Herxhemer Plätzelfescht. Yeah, vielen Dank. Tschüss.